A los mejores fans del mundo, que son mis fans, perdón que lo diga, pero son maravillosos. Amamos em algum lugar que vai fazer seus sonhos se realizar. É só você acreditar que uma nova estrela vai poder brilhar. Algo em você vai despertar. Não duvide nunca, você vai chegar. Nunca deixe de sonhar. Nunca deixe de sonhar. Que não se vê, brilha o tempo todo dentro de você. Há uma luz em algum lugar que vai fazer seus sonhos se realizar. Está além do sol. Y lucerinas del mundo mundial, es su día y quien tiene que agradecerle soy yo por tanto amor, por tanto apoyo, por todo lo que me regalan hoy y siempre. Ya saben que son lo máximo y que me tienen siempre muy, muy emocionada y muy feliz de tenerlos en mi vida. Los extraño mucho, los quiero mucho y sobre todo en este día es tan importante para todos nosotros que somos lucerinos y lucerinas de corazón. ¡Mua! Yo siempre contigo.